Kumawa lero mu mzinda wa Lilongwe, bungwe la Malawi Electoral Commission, lomwe lili ndi udindo oyendetsa zisankho mdziko muno, linali ni mwambo otsekulira nyengo yopangira kampeni kuyambira lero mpaka pa 14 Sepitembala kwa iwo amene akufuna kudzayima nawo pa chisankho chomwe chidzachitike pa 16 Sepitembala. Izi zitanthauza kuti nonse amene mwasankha kudzapikisana nawo pa chisankho cha upurezidenti kapena cha uphungu wa Nyumba ya Malamulo kapena cha ukhansala wa dera lanu muli ololedwa kuwafikira Amalawi omwe analembetsa mkaundula wa voti ndi fundo zanu zomwe Amalawi adzaziunikire ndi kuzifanizira pa tsiku lomwe adzaponye voti kusankha atsogoleri amene akuwafuna. Chifukwa cha chimenechi, malamulo akulu a dziko lathu, aja timati Constitution, amalamula kuti ife amene tinapatsidwa mphamvu yoyendetsa boma tionetsetse kuti mu nyengo imeneyi ya kampeni palibe munthu ophwanya ufulu wa mnzake, komanso tionetsetse kuti iye amene ataphwanye ufulu wa mnzake azengedwe mlandu. Ndiye pamene nyengo ya kampeni yatsekulidwa lero, ndimafuna ndikuyankhuleni monga Purezidenti za zomwe tonse ngati Amalawi tingaonetsetse kuti maufulu a munthu wina aliyense alemekezedwe. Ndaganiza zopanga izi chifukwa kumene tikuchokera ngati dziko ndi kulendo omwe tonse tinaona tokha ndi maso athu mmene dziko limaonongekera makampeni ndi zisankho zikachitika mophwanya maufulu a anthu, zomwe ine ngati President sindingalole kuti zichitikenso mdziko muno. Koma popeza maufuluwa ndi atonse, ndabwera pano kuti ndikupempheni kuti mugwiritse zinthu zingapo mu nyengo imeneyi ncholinga chakuti maufulu athu akhale otetezedwa. Choyamba, mu nyengo imeneyi ya kampeni, ndikupempheni kuti muugwiritse ndi kuuteteza ufulu wanu wochita ndale. Kumuletsa Mmalawi wina aliyense kukhala pa msonkhano wa ndale kapena kutenga nawo gawo pa mpikisano wa ndale ni mlandu waukulu, ndipo chonde musalole wina aliyense kudulirani malire amalo omwe mukhoza kukachitirako msonkhano wa ndale kapena kudulirani malire amalo omwe mungakhale nawo pa msonkhano wa ndale. Kaya ndinu membala wa chipani, kaya mulibe chipani, muli ndi ufulu wosankha kutenga nawo gawo mu zinthu za ndale kapena osapanga nawo kumene. Ndiye wina asakopsezeni kapena kukusokonezerani ufulu wochita nawo ndale. Ameneyo mumuneneze ku polisi, chifukwa akupherani ufulu wanu wochita ndale omwe ndi wotetezedwa ndi malamulo. Chachiwiri, mu nyengo imeneyi ya kampeni, nikupemphani kuti mugwiritse ndi kuteteza ufulu wanu wa mayankhulidwe. Palibe munthu amene ali ndi mphamvu zokuletsani kuyankhula maganizo anu pa china chilichonse. Chokhudza zisankho zimenezi, malamulo akulu a dziko lino amalamula kuti ufulu wa mayankhulidwe a Mmalawi wina aliyense ulemekezedwe. Chifukwa chake olo malamulo ena omwe adayikidwa m'mbuyomu ncholinga choti wina akayankhula zomunyoza kapena kumnamizira purezidenti amangidwe, nachotsa, chifukwa Mmalawi aliyense ali ndi ufulu wa mayankhulidwe. Ndiye mu nthawi ya kampeni ngati imeneyi, zoyankhula zopakana matope zimachuluka. Koma zimenezi zikachitika, tonse tilinso ndi ufulu woyankhula maganizo athu nkumtsutsa munthu amene akufalitsa mabodzayo. Koma chomwe tilibe ndi ufulu womuletsa kapena kumtseka pakamwa kuti asankhulenso, chifukwa ufulu wa mayankhulidwe ndi wathu tonse. Olo amene tikumuona kuti alibe fundo kapena akuyankhula zopanda mutu, ni ufulu wake woyankhula zonsezo, chifukwa inuyo muli ndi nzeru zodziwa kuti zikuyankhulidwazi ndisazitengere, chifukwa mukamaliza kuwunikira mayankhulidwe a anthu onse amene akhale akuchita makampeni, chidzadziwa mchipande powomola. Koma nthawi ya kampeni imeneyi palibe chifukwa chomuletsera wina kuti asayankhule, chifukwa tonse tili ndi ufulu wa mayankhulidwe. Ndiye wina akakopsezani kuti mukangoyankhula za chipani chakuti kapena za wandale wakuti mumenyedwa, ameneyo kamunenezeni ku polisi, chifukwa akukupherani ufulu wa mayankhulidwe. Chachitatu, munyengo imeneyi ya kampeni, ndikupemphani kuti mugwiritse ndi kuteteza mtendere wa dziko lathu. Kupanga kampeni yomenyana kapena yochita ziwawa ndikuoletsedwa ndi malamulo. Ndiye mukamuona wina akumenya anzake kapena akuchotsa ndi kuononga zinthu za chipani cha wena zikayikidwa m'misewu, ameneyo kamunenereni ku polisi, chifukwa akuphwanya ufulu wanu wochita ndale mwamtendere komanso wopanda ziwawa. Tiyena aliyense timusiye apange kampeni yake mwamtendere. Olo ineyo pano ndili kuno ku Blantyre kugwira ntchito za boma ndi kutumikira Amalawi kuno kumwera, koma kumapeto asabatali ndidzakhala ndili ku Lilongwe, komwe ndikatsegulira kampeni yanga ya chigawo chapakati. Kenako nkapita kumpoto, nkatsegulire kampeni yanga chigawo chakumpoto, nkubweranso kuno kumwera kudzatsegulira kampeni yanga chigawo chino, kenako nkukatsegulira kampeni yanga ya chigawo chakummawa. Koma konseko ndi udindo wanga kuonetsetsa kuti tikupanga zonse mosunga mtendere. Ndiye onsenso amene akhale akupanga makampeni awo, tiyeni tonse tiwasungire mtendere, chifukwa nkhondo simanga mudzi, komanso tonse ndife abale abanja limodzi. Tisaphane chifukwa cha ndale, koma tikondane ngati Amalawi. Chachinayi, mnyengo imeneyi ya kampeni, ndikupemphani kuti mugwiritse ndi kuteteza ufulu wanu wosunga malamulo. Tonse tili nawo ufulu umenewo, ndipo palibe mmodzi wa ife amene ali ndi ufulu wophwanya malamulo. Ndi a Malawi Electoral Commission komanso apolisi anatikumbutsa kumwambo omwe unachitika lero kuti pali zinthu zomwe malamulo a dziko lathu amaloleza komanso zinthu zomwe malamulo a dziko lathu amaletsa mu nyengo ya kampeni. Malamulo amenewa ndi okhudza aliyense. Olo a Malawi Electoral Commission iwo ntchito yawo ndi kuyendetsa zisankho motsatira malamulo, chifukwa alibe mphamvu yophwanya malamulo. Ndiye kaya ndi azipani, kaya ndi andale, kaya ndi ovota, kaya ndi amayiko akunja omwe amabwera kudzaona mmene zinthu zikuyendera, tonse tili pansi pa lamulo ndipo tikuyenera kuteteza ufulu wathu woonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa. Ntchito ya malamulo amenewa sikusangalatsa anthu andale kapena achipani cholamula kapena azipani zotsutsa, koma kukhazikitsa chilungamo. Ndiye olo ine ngati president sindingawawuze a MEC kuti pangani chakuti kapena kawaletsa kapena kuwaletsa kugwira ntchito yawo mmene malamulo amanenera, chifukwa lamulo silimamvera chipani kapena president. Lamulo ndi lomwe tonse timayenera kulimvera. Ndiye wina olo apange phokoso kufuna kuti apange zinthu zomukomera, koma ngati malamulo akuletsa zimenezo zimene akulimbikirazo, ifeyo tonse okonda chilungamo tisamamsekerere ayi, chifukwa ameneyo afuna kutiphera ufulu wathu okhala ndi zisankho zotsatira malamulo. Potsiriza, munyengo imeneyi ya kampeni, nikupemphani kuti mugwiritse ndi kuteteza ufulu wanu wodzaponya nawo voti, tikulondera votiyo pamalo pomwe munalembetserapo. Palibe munthu amene ali ndi mphamvu zokulandani chiphaso chanu chovotera. Komanso olo chitakhala kuti chiphasocho chinatayika, palibe ali ndi mphamvu zodzakuletsani kuponya voti yanu pamalo pomwe mudalembetserapo mkaundula wa voti. Ngati munalembetsa dzina lanu ndi nkhope yanu mukaundula wa voti zilimo, ndipo pa 16 Seputembala palibe amene angakuletseni kukaponya voti yanu, chifukwa kuponya voti ndi kuteteza votiyo pomwe munalembetsera inu ndi ufulu wanu. Ndiye ngati munalembetsa dzina lanu mkaundula wa voti, koma wina nkumakuopsezani kuti mukakavota nawo akuchitani zosakhala bwino, ameneyo ndi mdani wa ufulu wanu ndipo kamnenezeni ku polisi. Izi nzomwe ndimafuna kuti nkupempheni kuti tonse tigwirane manja poteteza maufulu athu mu nyengo imeneyi. Ndi mawu amenewa, ndikufunirani nonse zabwino zonse pamene mukumvetsera makampeni osiyanasiyana, kuti pa 16 Seputembala mudzapange chisankho chabwino. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo.